Tita Sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo ana pauluan. Dagiti talo a dumadait. Dumadait iti bado ni Maria. Daytoy ti pangalalaan na iti gastusan da. Iti inana a masakit. Ngamgapo taado ti kakompetensya na. Manmano dagiti mapan agpadait kan kuana. No pay narwam iti rigat ni Maria, mangnamnama daytoy nga iti maysa nga aldaw ket mabaliwan ti taray ti biagda. Dayta ti rason no apay nga idiim paiwaragawag ti ari nga agkasapulan daytoy iti nalaing a dumadait ket inkeddeng na ti mapan iti palasyo. Ket Nanang, kayat ko ti agbalin a para dait ti ari kan prinsipe. Isa mapanak di ta palasyo itamat laeng. Ay nabalasang ko, patsik nga adu dagiti agtarigagay nga agbalin a para dait di ta palasyo. Saan ka kadi amabaing? Apay ko maamabainak, nanang. Awan mo't dakas nga ramida. No sa anak a mapili, anya nga rod ngay. Sa bagay, awan dakas na no padasam anak ko. Sayang mo't day ti agundaway, nanang. Barang day tuyan timang baliw iti panagbiagta. Ala, mapan ka nga rod anak ko. Kat sapay ko matabindisyonan na ka ti Diyos. Nagdakkel gayam at talaga day ti palasyo. Itala ang anak itak. Naglawa pa'y. Siyak ko mati mapili ti ari nga agbalin a para dait da. Tapno makastragak mutlaangan iti day ti palasyo. Adda nga tayo ipaaramid ka da tayo ti ari. Tinangag ko. Pagdaitan da tayo ka no? Naimbag nga aldaw yo, gagayam. Ni, asino ba iti ang babae? Diyan ka mo. Siyak ni Maria. Umayak ko maagpresentar a para dait ti ari. Anya? Sika? Kaya't mo tagbali na para dait ti ari? Wan, nangag ko ngamin di waragawag na. Saan ka nagtuloy? Mabainan ka laeng. Anya? Kita ang manday talangam. Madlaw adaan day takawus mo. Sumango ka iti ari, iti kasta alangam. Ay, umay kan di Bora. Panawan tanday ta babae. Dua tala nga pagpilyan ti ari. Nagpipintas mat namin ti kawas da. Siya, talaga adaan. Sa anak san ama pan agpresentar? Sigurado asaan matlaang asyak ti pilyan ti ari? Agawi daksan. Ay, padasok ti mapan agpresentar? Parang siyak ti pilyan ti ari. Sayang mat. Imayak lang arudan dito palasyo. Di padasok laangan. Agpresentar kayo ngagbalin na para dait diti palasyo. Wen, napatag nga ari. Wen apo ari. Duha kami kaninan si agayam ko. Masapul a dumalan kayo iti panubok. Anya panubok dayta, napatag nga ari. Maipan kayo iti nalawa asilid. Kat ijay, agdait kayo iti kawas. Makaamu kayon iti disenyo na. Daytay kawas a para iti anak ko a prinsipe. Kat dagiti maaramid niyo, iso ti pagpiliag. Na makapiliag, iso ti agbali na para dahit iti palasyo. Anyat makunam, Debora. Kayat ko nakasaganak a dumalan iti dayta a pannubo. No kosta, agturong kayon iti silid a pagdaitan niyo. Napatag nga ari? Sino ka? Siyak ni Maria. Kaya't ko matagpresentar kas para dait yu dito'y palasyo. Ay, naladaw kan. Dua kami laang nga mabalin. Agawid kan. Ikandak kumamat iti gundaway amang ipakita iti kinalaing ko nga agdait. Napatag nga ari. Napatag nga ari. Saan nyo nga ikan iti gundaway dayta?
Wen apo ari. Anya kumangay akin nalaing ti ibagbagana. Bueno, Maria. Sumurot ka kadakwada. Ipakitam ti kinalaing mo nga agdai. Agyamanak na patag nga ari. Agyamanak. Oh, dituyak nagdait. Diti umuna ang makina. Dituyak mo't sumaruno a makina. Ha? Apay nga awan mat ti makina a para kanyak. Ngamin, sana rumba nga karaman ka ditoy. Wen nga rod ah. Anya nga'y taramidam ditoy. Agmulang lang. Buyaan na kami nga agdait akas la supervisora. Ni, adagayam na abungan ang makina dito igid. Medyo daanan. Ngam, mabalin siguro dayto yan. Sapay la kumata saan nga agbalinday ta. No mabalin pa'y kunam ah. Padasak, sapay ko mata mabalin pa'y. Ay, nabanugak nanang. Agasin nyo mat ngamin. Nagdaan di makina a pagdadait ko. Isa na buntugak a nagdait. Kasapulan pa'y abadekak tapno makadaitak. Idinto ta dagiti makina a pagdadait dagiti doa kakadwak. Kabarbaro, kan sanda masapol abaddekan tapno agandar. Isumat ayam anarabyan ka, anak ko. Nasapa nakalpas dagiti kakadwak. Iso nagawid da adagos. Sana bali, anak ko. Tamabalin ka pa'y mat nga agsubliin ton bigat. Saan matkit ding agap apura ti ari? Ngam panagkunak, siyak tumanan ti maladaw a makalpas. Kas nakunako, anak ko. Tinapatag, pinadas mo. Saan ka man ang mapili? Napadasam ti makikompetisyon. Uwan nanang, iso alipasaklat ta ti aramidak. Uray maladawak amalpas. Maikadwa nga aldaw dahi ti apanubok tayo, Deborah. Wen Nancy, kat panagkunak, siyak ti umuna a makalpas. Ape anak ko namday ta. Gapo ta kabarbaro ti makina nga usarak. Nagbiit a malpas. Apay, si kalaang aya. Uri siyak mat. Dandaniyak matin malpas. Nancy, kita mo. Ni Maria jay magmag na amapan ijay palasyo. Nagsapa matin amapan? Bye-bye am. Masapol ang masapa amapan. Tanagbuntog nga agdait jay makina na adaan. Malpas na matlang at ati dadaitan na. Panagkunak kat saan. Ay, no siyak, isardeng kulaangan ti makikompetensya. No kas jay kabuntog ti makina nga usarak. Amak nga ari, asino day diya babae? Ni Maria dayjay. Maysa kadagiti makikumkompetensya. Tapno agbali na para dait iti palasyo. Kasta ka di? Kinapodno na anak ko a prinsipe. Talo dagita. Ngam nasapa si mangpet ni Maria. Ayan dagiti duha. Awan dapay. Kaya't no asino kadakwada ti mapili. Isuntun ti agtalinaed a para dait tayo dito'y palasyo. Deborah, kita ni Maria. Ay na, piman mat. Agkalkaling utanan ang mangipid pedal iti agdatlati ang mga kinana. Ay, kaasim mo. Tangay adon tinaaramidan ta. Umay katamahan tapay. Wen kakaiso na nga ado ti makan nga intad ti para luto ti ari. Wen, ala, baybayaan tan ni Maria nga agdait. Siyak manon tinabati dito pagdadaitan. Nasapa ang nagawid danan si kan Deborah. Kasano? Nasapa damot namin analpasan nagdait. Gaputa siyak tinaudi. Ornosat pa'y dito pagdadaitan. Nasaan alinisak dagiti kaiwaraan na nga nandanan si kan Deborah. Ay, nagwaramot dagi jadwan. Sanda nga mo nga ornusan tinagdaitan da. Napatag a prinsipe? Kumusta, Maria?
Amudak? Amuyo tinagan ko? Apay ko maajak am mo ti adda dito uneg ti palasyo mi. Ay, uwan gayam anya. Nasaya at mat, tanakapasyar kayo dito unag ti pagdadaitan mi. Adda ka din nadait mo? Uwan, adan. Daytoy saan pa'y analpas? Daytoy mat nga mindaan a makina ti pagdadait ko, napataga prinsipe. Kasano ka amakalpas? No daytoy matdaan a makina ti us-usarem. Daan ngagpayso, ngam makadait ak matlatta. An-ano sa kun ta iso ti adda. Ikarkarigatak amalpas daytoy kawasyo. Uray sa anak amapili. Aguro-urnos ka dito eh? Uwan na pataga prinsipe. Siyak ngamin tinaudi. Sige. Ituloy mo ti makikompetensya. Amak nga ari, adda kahit kung ibaga kada kayo. Anya dayta anak ko a prinsipe. Apay ajay daan amakin ti us-usaran ni Maria. Idinto ta kabarbaro ti us-usaran dagiti kakadwana. Saan ka di amabalin asukatan nyo ti makina ni Maria? Tapno mabiit amakalpas iti dadaitan na? Anak ko a prinsipe. Di mo ka di amo apasat ti kompetensya dayta. Ha? Inrantak tinangikabil iti may sa adaan ang makina. Tapno, di ta makita ti kinaanos dagiti makikompetensya. Tamagik man kan ka. Nangag mo ka da nagreklamo ni Maria. Saan mat? Amak nga ari. Kat sapay kumata maanusan ni Maria nga usaran da ang makina aging kamalpas ti kompetisyon. Aldaw mo't gaya man. Ay, Maria, anak ko, bumangon ka ditan. Saan ka di amapan ijay palasyo ita? Saan nanang? Panagkunak, maabakak matlaang. Ay, nasaan ka ngagsao iti kasta, anak ko? Itapay tadandanin malpas ti dada item sa kanto sumuko. Sa bagay, dandani kon malpas di dadaitak, nanang. Ilupas mo, anak ko. An usam. Nalpas kun ti dadaitek. Si kalaang aya. Uray siyak nalpaskon. Oh, Maria. Nakadumog ka pa ilaang dita. Nalpas mo matan ti dadaitem? Dandani kon malpas. Isardeng mo nga minan ti panagdadait mo. Aklo namon, adi mo kabailan alapasan. Ha? Wan, tapno dua kami lang nga napagpilyan ti ari. Ay, saan mabalin? Lepas at day ti dadaitak. Oh, nangag mo day jay? Kaya't naasawan, mapanmin ipakita iti ari kan prinsipe ti inaramid mi akawas. Oh, kasanungay, mapan kamin. Sige, umuna kayon. Lepas at pa ito'y dadaitak. Napatag nga ari, umay min ipakita kan ka na iti dinait mi akawus ti prinsipe. Wan, kitaan min. Anak ko a prinsipe. Si kanti mang kita iti dinait ni Nancy. Kita man day ta dinait mo, Nancy. Adtoy napataga prinsipe. Magustuak ti kolor na. Kan panagkita kat talagang umanay kanya. Napintas nga usaran da ito'y, no kasta nga da okasyon. Agyamanak ta nagustuhan, prinsipe. Napatag a prinsipe. Daytoy matidinait ko akawas mo. Bagay ko da ito'y akawas. No kasta mapanak makaayam iti sports kadag iti padak a prinsipe. Maragsa ka na, tamagustuhan, prinsipe. Ayan na nga'y ni Maria. Di na pinalpas ti dadaitan na, napatag nga ari. Saan yun nga urayan pa'y napatag nga ari, napatag a prinsipe. Saan amalpas ti aramiden na? Tadaan, kan nabuntog ti us-usaran na amakina. Napatag nga ari. Napatag a prinsipe. Nalpas kon ti dadaitak. Pasensya kayo no naladawak. Ala,
Ipakita mita anak ko a prinsipe, ti dinait mo. Adto'y napatag a prinsipe. Adto'y ti kawas mo nga inaramid ko. Dibora, pilyan nga ta ni prinsipe ti dinain na. Kitaan ti prinsipe ti kawas a dinait na. Anya ti makunam, anak ko a prinsipe. Amak nga ari, magustuak dahito inaramid ni Maria. Kasano ang napasamak dayta? Bagay ko dahito akawas. Pang inal daw nga usarak dito'y palasyo. Saan na pang okasyon? Ordinaryo lang matakawas. Nalpasan ti kompetisyon. Kat nakapila ak matano sino kada kayo atalo, terumbang agbali na para dait dito'y palasyo. Ay, nasyak ko mati mapili. Sigurado asyak ti pilyan ti ari. Nancy, Deborah, agawit kayo. Apay, apo ari. Agsipod ta ni Maria tinapili. Anya? Sana mabalin, apo ari. Pinilik ni Maria. Gaputa uray no daan ti makina nga inaramat na. Sana nagreklamo. Kat inlepas na ti dinait na akawas nga uray no marigregatan. No kasta, nairanta a talaga adaan di makina nga inusar ko, napatag nga ari. Wen, Maria, talaga apasat ti kompetisyon dayjay. Anya? Mangipakita lang anaanos ka, Maria. Kat si Katerumbeng ngagbali na para dait dito'y palasyo. Saan apagarupan ni Maria nga iso ti pinili ti ari aparadait iti palasyo. Gapo iti dayta, nabaliwan ti panagbiagda nga agina. Saan nasayang ti kinaanos ni Maria kat dimuras ti biagda nga agina. Saan met nga impaidam ni Maria ti kinalaing na nga agdait. Kat dagiti kayat na ti paisuro, isuro na latta ida. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Ite direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.